Бүтөке болуун эфирге сакай сирей информационный бири студияга Эдуард Рудых. Саска халан утуне тенге хардариниттен намулугар өлүүн алдан рүстерге муу эрбети уна карар дүүлөтө ытылды. Быйылгытан амалуун олоктохто Жукускайга диэри сөмүрөтүнөн көтөр кыктаныктыры. Агая Хасаннах, Ходгун Роттар Сайдиллергар, Сюдик Латин Киллербит Роман Шадрин, Туревите Сюй, Сюдбе Веселанан, Джокуска, Гетерейнер, Булаллар. Халан Кемир Утамай Кимитри Радири Юрдион Сепотон Ристеру Рукусалар Дар РДС Техтере Юлюне Бейр Куцко Ублас Сергарий Кютиот Хонукер Делире Сабагалан Арлиенске Юлюх Меорион Наргар Юриске Мусхам Сирин Гамин Тедис Уони Кискюн Наргар Кютеллер. Ити норматтан түйет бес хонук эрде. Жукускай эңгер 1416 чихлаларга муз камсыйга денеетин нерелер. Алдын онна амма рүстереме 105 хонук эрделен арылықтыры. Оттон бүлі өрі сығымын 200 аңарғыр ұстуға, қотғылы ұстарға, чокурда бүйілігір индигір оны жаңы салатығар, болжақ бұғытынан муз камсыйра сабағаланар. Икетенче уонсылла улахан калан утуттан намулығыр 12 нелекем сегалавты. Бұйыл эме әлбәқ у келен сөп ден сабағалаған бар. Улуска халан утун этенге ахарар туттан өлүүн алдын рүстерге муу эрбети уна карарды үлөтө ытыллар салгы биге намна устар бөлөк бүт кепсир. У хататтан тахса нулатар түгенигер түйөт тыгынчаттан тахса кихи тыгынчаттан тахса GMсагалир турукта. Уруккаттан халан ута келен ахарны хилектергер белемнени үлөтө буланнактык ытыллар. Быйыл 12 нехилекке номно гидромет службы бөлөгөтөрөкөлөндөр эрике турудулар. Онуттан кетен көрөк бүт. Онуттан быйыл муз калыңаттан балтара медреттен 2 метр адылы калың дилдер. Онда карбутын буйыл хас балат жалбақ түшті, онын уу калейден сабағалдылар. Күн бүгін хары өскүр кутталлақ сердерігер әрбетті онына харарды үлеті алдын өріске 2 участақы бары тұрар. Өліңі сүнінен самай кутталы өскетер әхілі ағарытын анығар 5 участақы белімнелер. 100 километр әрбейбет, бары өстен оққандан. 1 километр үлбағыс ромбек, онтан қарарды үлеті сүйіс оң әттіға 5 жастықы. Ола ата километрден аллақына бірменін 30 километр күрдік болы. Бұлда зелес Кимпорт Апопов Кангала санаттан күжімақтыры аннян 15 берестелі ақшылы ұрастабыд. Қарарды балағаларын білімдер. Бұ кәнне анал комбинированы масына мұғы кәбіретен кумақтақ чоғы ұғыға. Үлі ұй бұт үйті түміктен еқтәқ. Нахай рейра сордады бұл қарақы құрды бұл дөзірді түспәді олығы қая құрды. Біне күрді әйтерді. Әрді ауыз. Нені кия асырды әрді үлілі хаты бұд. Қамағаттан әхілеген анынан мұз қалғағылыңен орта сала сүйріге күйірер кемігер нам кейіне ұға барғы дейін олықты ақтыр жексенелілер. Турар бұл. Вачал бақ береге өкіргіпе кенар үйрақаттарда құлы. Үрдіге де бәтті. 10 метр әт әлі бар. Әте білейінге ұра өйнеттар. Оның ұлықтақтар дамбаны бәғіргі түйге үйлі надатыны еллар. Нүрген Арманова, Евгений Новгородов, Сақат Елбденеті, Намылуға. Үйәбілі кенін полигоны білігін офсай жейлер оны чағына елдер бөқтірін сөпті өқтік чөкөтергі үлелер, кулын тұтар 30 күнігер олықтоқ жалты себет ұлымыд бұғарыларынан чағына жейлер ғылылар ұйын ай 2 мәғ бен сол көбай төлін бөқтірін бейлері полигонға тейбекке ұлысыға анал местеғі күтар бұл оқтыры. Маннық төлі бір олықтомы төретінен чағына жейлі жон бөқтірін уапсай жие бөқтоғыр серігер ағалан күталылыры әлбәғіттен болыр. Бұ бұғары олыққа керерігер білген бөқтоқтырырға анал толуынлары берін сағалатылар. Бүйрі жоққына да тақсыбыт бөқ баратон нұмбыларға жағаларға жон үлеті олығыра үлетін ғыналыларға бәрәдекті ақты күталылыр. Бұйылғыттан оғы үз саан кетеспеккері Иақапыталын ұхуяны төлірге туан ұйқасы болуыну тәңе Иақапыталын ұйдағы төлір бұғытынан әме ұлыққасын. 90-жыттан сағылан пенсия фонда тұғарманлық төлірі ұларғы 19 сайы бұлығыне кербет. Сыл сағылан ұйғыттан Иақапыталын сертификатын тұғынче 206 кей тұтты. Бұйыл еті сумма 205-3 тұғынче сүйірбалта сол көбайға тәңнесті сақасығыры Иақапыталын жон орды қолырыр жені тұпсарыға тұттыр. Программы өлелерін тұқыры 4-4 тұғынчаттан тақсы ғылым қарчетін еті сорыққа туамын. Ол кәнеттен кәлер бейіға әрденелер қайысқа өт оғы өрегір. Ол қайысқаға 3 тұғынчаттан тақсы кейі туанына.
Упсей бу кайсхаларга тохмучон, но беги он сеттен такс, он сетте миллиардтан такса суммады гиттубит. Бу программа эдденилдер болан, өсө үсөлгө уаттылар, ударсылар. Хөбеби үсөлгө дере. Быйылгыттан аммол унолох тоқтору жукузга гедери сөмүлүтүнөн көтөркүяктан ыктырым. Өсө токсуньюга полярная авилини компания представительдери улуус жаалтыдын кытта көрсүйүүгө бу кайысканан көтүүнү сөргүтөр туунан кепсети ыппыттырым. Билген амматтан кин корукка дери үсаңар түөт аңар чаанан аяннан тиеген сөмүлүтүнөн час балтыра час буулуга. Күн бүгүн сөмүлөт көтөр авиабылахаккатын чөлүгөр түөрөр кары растырүлө сагаланны. Аэродром авиакомпания турура ирдебилигер эппиеттир онун сотурук эминен манна салгынынан сыры сагаланыйга. Булан быгытынан өтөн үй сөмүлөт көтөрдүктөр мааралар. Ол курдук 6 месте кадылы, 12 месте кадылы, 19 месте кадылы. Онотон бу билген сол калтырытер багарабыта майыга бу бастыгы Тохтар готов тюхну марал, то барта та была знана, это не было тиен, ханы вот. А так территория вот была на белеген огороженной, халбут агаях бир, если метра от бором была на беге субботник на день, то белемнян хайе живет, белемнян живет не технал. Бу самолет только тюдлер беге барах пати табу провисионинге анал программалар баллар, бу субсидиянен котюдиен, он оттам бу халбур Жомутер Харгевитер постоянный рейске коштогуна субсидия эми кесепти марабыт. Угилин гектары багылырга бар кылгалар ону баары туунан төгүрүк остолго кепсеттилер. Терен кытылактары тустак сокоуна кирбит бүтөһү куларыйлары инфраструктураны тутууну сударсыны өйбүлү эми жүллестилер. Сүрүн соргунаны берилер сери көжүстэктик туханарга жон санаатын истий болду. Төгүрүк остол түмүгүнөн тууханнак министерстволорго, бийлемстволорго этийлерин тиедер резолюция ылынылар. Тактудегер элбех хайвланети ойур хергер берилен турар. Күйүштөн така кенге хайвланды. Ал тун жүрдү горужу баттана. Күйүш тогон тогон чети кап анна инфраструктура түнөн этте кабылланати. Газ, вот, он да, кедерге проблемалары булдан аген мран дөт алдылар, онда мран дөт тагарга би проблемандык онда бар. Котуга гаяга саннан нуруттар сайдыларгар сүйдүк латын киллер бит бедөң судасына политический деятель Роман Иванович Шадрин быйыл төрөбүтө сүй сүрбебе сылынтуулла. Бүгүнөргө жукускайга эбен бытантай улугун күннөрө ыытыллан Роман Шадринге аналлах арас терен булар. Эрчимнех эдеричат хэжин күлен үнүй сайды суолун уруйдур. Коту сир чулу уола Роман Шадрин кылгы сэдэри чалқы ологун бутухугар анарды. Кини төрөбте сүй сүйбе бес сылынан саңа кенеге күн сирин көрөн бүгін бар жонго билейнердилер. Сургунан өйдөбүнүк кинлер атырынан саға сире киен туттар дейін сириэхинен бишик кыхадыгар бешеттенне. Урод костюметах документов, он на карте сказал, кохинюлер, холобора Роман Иванович Юрбесылар даха, бүтүн союз тасиястарга кыттыныл бутыгар, ол улахан урочолкай даган хуагата да каста бул хуакурдугате, ол документов, он на карте сказал, кохинюлер. Бир күн оскола партадыгар олар батох аз туорологу ого сааттан эңернен телбит Роман Шадрин Лөтин билигин кихи сёга саныр. 30 сылларга кини бұхачы Илян сағалан котугу ағаяқ ақсаннақ норуаттар националнай орионнара терилер. Түрі домык браба интерехе аан бастан өрекөте олдер. Национальный район на территории его турит, а я сам на народных культураларин, он на турит директорин, табаны тини, балктаганы, болтаганы, кини туспатагарар. Блигин бу федеральный хокон наргон нук тахсан торарди, о кинер үлелерин результата кастахылнан кеден. Саргылах кескілге далағы ұрсыбуд Роман Шадрин бары суға түрден сыл олар бұда. Ол дөдінен сырдыға атын репрессия қабыр тұына күлігірден далағына ғолете өрке мұстата история бұйығығар сағырылды бұда. Амыңны ақтуына ағысылаға бүкіне мүрілісті оған ентін реабилитациядан тақ қайырығар. Бүйірді аған өрбек бүт. Оны бұл Белгарил бы пыт, эм ол туынан тылырыямын үрі хүйсағыр үрі
айбит. Үтүекен кихи холобур болар ологун кини төрүт түлбетин жана эбен бадантайдар тумус тутталар. Аны сайын Роман Шадрин үйлэх өдөбүнүгө Жакускайга турурулуган улус кинигер 200 сүлбеместелек саңа скола таз укулата түйөгө. Улус социальный экономический сайдытыгар бейлерин калаттарын келер бит жомутугар Роман Иванович атынын знак отордугут. Онон бу знагы биги халынай квота быган турабыт, онду знагы берехтэх бит. Онан Роман Шадрин атасу ола Джон Нород санатыгар үрүү тыыннаах. Сартын Жакускайга кини төрөбүтө сүй сүлбе 5 салыгар аналлаах общественнас үрүүлэх муньяка устуага. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сахатыргүйнете, Жакускай. Анабыр табахаттары кыстыгы этенге тууран эрелдер. Быйылгы табахат бараанниген улууска билдерилибит уу суран оңохок сылыгар анаатылар. Үгэскэ кубулый бут сылга бирде буулар. Үтүө терэхэнге келбит үгэс гылжыты үрүн кайолокта октору үйрэ көтө көрүстүлэр. Саха көрсөр үлэхэд жону табахатыр уйдур күнгэ Олег Кулисов сырытты. Нарталах табалар сүйрен келелерін Джон Серге Букурдук ұхынан-қығынан көрсір. Эр Джон жақталылар оғалар оны бітерендер жақы есқанын көрістәлілер. Эр Джонғы оны бітерендерге кенірігер енекі көңі түспіт Валериан Попов сылақсын басты бүнден кен тұтты кепсер. Онтын Светлана Туприна ұтырсатчыларын бары күсті ақтыр онын көліхін аллан кәлдім дейін. Дәхі да солы сөтчіті соғын үрдінен кені бейтекке бастықынан кәлдім. Ол бір қоған, қосырға бағай. Оны хирай бардылар, мұнда ергейін баран олдым. Анабыр луғын үрін қаяд бейхелегер бүгін күхіні атағырар сағы көрсөртігендері. Оттон табағаттар күндерін білетендер, манда күхінгі әтенге аспыттарын ұйындулар әйтандулар. Онны күн бүгін анабыр луғығар ағыз ұстада барын білетендер. Үрін қайыз қолаты далған түрет культуратын тұлын өхін бай историетін тұтасыл жар. Манна саға сірінті қайыз қолатын академията осколог олырын табағы тедетігер өретер. Таба продукцията болдым, балық кені болдым, бұл кені болдым, оны продукциятын заготовкаламыд, бәйбіт іспетігер субсидияламыд, таварны производствоны бұл өнемміт. Переработканы айындарды бұд, ол құрды, конечно, продукцияны оңырамыд уже нәйленіне бұдығар атылы олар ауыр. Сол ұстаты кітеспе түрін бірағандықтары ұрығынан төйгінен толырылдан өбігі көрімлерінің сетерілінен үрдік тағымға асты. Манна фольклор республикадағы күрехе онына ойкумен сімек кетеген керек олар күрестері арас ұлыстан жону төмет арттан. Алек Улисав, Сахатливенде, Анабур. Беге бүгінгі сонымы тетендік республика сонуының беге кампаниют интернет сайттығар ағын көрің істің әтенге болың көрсе қадерім.